Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ВТБ 24 банк президенчӗпе Михаил Задорновпа ҫӗнӗ инвестици проектне хута ярасси пирки килӗшсе татӑлчӗҫ. 2015-мӗш ҫул пуҫламӑшӗнче тулли хӑватпа сервис центрӗ ӗҫлеме пуҫламалла. Унта 1150 ӗҫ вырӑнӗ уҫма палӑртнӑ. Экономика енӗпе пӗлӳ илекен ҫамрӑксен, аслӑ пӗлӳллӗ специалистсен малашне ӗҫ шыраса хӑшкӑлмалла пулмӗ. Кӗҫех 2015 ҫулхи пӗрремӗш кварталтан пуҫласа ВТБ 24 банк Чӑваш Енре сервис центрӗ уҫма палӑртнӑ. Унта 1500 ӗҫлекен кирлӗ пулать. Пысӑк пуласлӑхлӑ инвестици проекчӗ пирки паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ВТБ 24 банк президенчӗпе Михаил Задорновпа алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Банк ертӳҫи унӑн пуҫламӑш тапхӑрне тепӗр ҫулхи октябрь уйӑхӗччен хута яма сӑмах пачӗ. Раҫҫейри регионсенчен Чӑваш Ене ахальтен мар ҫавнашкал телей пӳрнӗ. Мӗншӗн тесен ВТБ 24 банк тытӑмӗнче тӑрӑшакан топ-менеджерсен пӗлтерӗшлӗ пайӗ пирӗн ентешсем. Мускавра хӑйсене лайӑх енчен кӑтартнӑ. Пӗтӗмӗшле банкӑн кредит портфелӗнче 8 миллиард тенкӗ ытла. Вӗсене ипотека валли пӗчӗк бизнеса аталантарма, ҫынсене кредитпа тивӗҫтерме уйӑраҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хула пуҫлӑхне Леонид Черкесова проект пирки хулара пурӑнакансене тӗплӗнрех каласа пама хушрӗ. Мӗншӗн тесен Шупашкар 550, чӑваш автономине йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнӗ тӗлне ку пысӑк парне терӗ. Пир-авӑр комбиначӗ ларакан вырӑнта ҫӗкленекен ВТБ 24 банкӑн капмар ҫурчӗ Европа шайӗнчи ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтерме пултарӗ. Хальлӗхе хӑнасем унпа Правительство ҫурчӗн тӑрринчен пӑхса киленчӗҫ. Ҫак проекта Чӑваш Енре пурнӑҫлама клиентсемпе ӗҫлекен центрӑн директорне Наталья Смирновӑна шаннӑ. Унта укҫа-тенкӗпе тӗрлӗ операци тӑвакансем, колл-центр операторӗсем, карточкӑпа ӗҫлеме пулӑшакансем кирлӗ пулӗҫ. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика.